Noj qab nyob zoo nawb tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tij txhua leej txhua tus, xws li peb cov nyiam yug nyuj sib nraus los yog cov nyiam saib nyuj sib nraus, hnub no kuv Kub Xeem Vaj tab tom sam sim sawv kev tuaj mus thaij nyuj rau peb phooj tsoom ywg sawv daws saib. Xws li tuaj txog ntawm lub zos no tab tom lawv yuav tso nyuj sib nraus na kwv tij Hmoob. Tus no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag li, yog ib tug nyuj daj kub zoo kawg kiag li, nqos tau zoo tas zog na. Nrog lawv tham lawv kuj tias txawj kawg kiag, kuj yuav tus nqi li 2000 lawm thiab. Zoo nkauj kawg kiag na, yim los zoo nkauj, qhov twg los zoo nkauj tag li. Yog ib tug nyuj loj nyuj ntev, nyuj plaub ntxhib kawg kiag li. Ntxim txawj sib nraus. Lub zos no lawv tso nyuj sib nraus nyob rau lub zos Noom Ob, Noom Hem na, xeev Xeev Khuam. Yog nyuj zoo nkauj kawg kiag kwv tij Hmoob. Hnub no kuj muaj xws li yim cuaj khub los yog xya yim khub ntawd thiab, kuv yuav coj nej mus saib hais tias cov nyuj zoo nkauj npaum li cas thiab. Tus kuj ib nyuag ntas zog tab sis mas nrau lawm yeej tsis ntas na kwv tij Hmoob, raug xwb xwb li na. No kuj yog ib tug thiab, xws li tus nyuj no yog Tswv Nplooj Lis tus na. Tus nyuj no yav tag los nrau txawj tas zog, nrau nqa ib thib no nrau nqa txog plaub tsib kub na tus nyuj na, txawj kawg kiag li. Nqos tau txaus ntshai npaum li no thiab. Yog leej twg nyiam, leej twg ho xav pom, sau ntawv rau kuv na, kuv yuav xa clip sib nraus rau nej saib, tias nws nrau txawj npaum li cas. Yog tus nyuj txho plaub ntxhib kawg kiag no, zoo nkauj kiag li. Thiab tus no thiab kuj yog ib tug nyuam nyuj pav, nyuam nyuj kub liab ploog xwb, nyuam nyuj mos liab xwb, nyuam qhuav tab tom yuav xyaum nrau mus xwb na tus nyuj na. Zoo nkauj kawg kiag li, yog tus me nyuam nyuj nyob rau lub zos Hav Tshauv. Kuv tsis paub tus tswv lub npe tiam sis mas yog tus nyuj zoo nkauj kawg kiag li, nyuj pav, tsis hais yim tsis hais dab tsi los yeej zoo nkauj kawg kiag na. Yog tus nyuj nyiam nrau kawg kiag na, nyob tom zos ces yeej nrau kawg nkaus li lawm. Xws li tus no kuj yog Nom Vaj Lauj nyob rau lub zos Pas Ntxhw ib tug nyuj thiab. Nyuj zoo nkauj kawg kiag na, yuav sab, xyov sab qhov twg los thiaj tsis tau nug tus tswv thiab. Yog li hnub no lawv muaj rooj plig no lawv thiaj li tau caw tuaj seb ho puas muaj tus phim tso nrau seb ho puas nrau li cas na kwv tij Hmoob. Tus nyuj no nrau yav tag los yeej tsis muaj thib sav li thiab, yog nrau los yeej yuav tsum raug xwb. Yog tus nyuj zoo nkauj kub mas zuag plias xwb, zoo nkauj kawg kiag li na. Yim los yeej zoo nkauj npaum li no na kwv tij Hmoob. Zoo nkauj tas zog li na tus nyuj na. No kuj yog ib tug nyuj nyob rau sab Hav Tshauv thiab, zoo nkauj kawg kiag li thiab. Nyob rau sab tod lawv kuj tham tham hais tias txawj kawg kiag tiam sis mas kuv los kuj tsis tau pom nrau thiab, tiam sis mas hnub no lawv kuj caw tuaj nrau nyob rau ntawm lub zos no. Yog nrau li cas peb mam sib cog mus saib seb ho nrau zoo li cas na. Yog tus nyuj kub txaus ntshai kawg kiag li thiab. No kuj yog ib tug nyuj nyob rau lub zos Hav Tshauv tuaj thiab, xws li Tswv Choj Lauj tus na. Nyuam qhuav yuav los tsis ntev xwb, yog tus nyuj kub loj, kub tsuab, kub thaiv zoo kawg kiag na, rog kawg kiag li nyob rau lub sij hawm no. Yim los zoo nkauj npaum li no thiab. Yog leej twg ho nyiam txhob siab deb na, tuaj mus saib tau na. Nqos zoo kawg kiag li thiab. Ib tug nyuj nyuam qhuav yuav los tsis ntev no xwb, hnub no peb mam saib seb nws puas nrau li cas thiab. Zoo nkauj kawg kiag li. Ntsia rab kub xwb ces leej twg pom ces yeej tsis tshua kab tso pes tsawg lawm thiab. Zoo nkauj kawg kiag na tus nyuj no na. Mas yog qhov lawv nrau raug tsis tau zoo thiab. Xws li no kuj yog Thaj Xaiv Kawm, Xaiv Kawm Lauj nyob rau peb lub zos Pas Ntxhw no tus nyuj Tus nyuj daj yeej kheev muaj pob vas los lawm, yog tus nyuj nyiam nrau thiab, yog tus nyuj nrau kub thiab nrau thee kub thee zog. Cab mus txog qhov twg los yeej nrau tag li, mas yog tus nyuj zoo nkauj na kwv tij Hmoob. Yog leej twg nyiam txhob siab deb nug kuv Kub Xeem Vaj, kuv yuav muab npawb xov tooj tso rau nram qab, kuv mam txaus siab pov phais nrog mus nug rau nej tau na kwv tij.